Moien! Cette leçon de Let's Learn a comme sujet les réponses à des questions oui-non. Jo. Oui. Jo. Jo. Nee. Non. Nee. Nee. Vläicht. Peut-être. Vläicht. Vläicht. Ech weess net. Je ne sais pas. Ech weess net. Ech weess net. Ech hu keng Anung. Je n'ai aucune idée. Ech hu keng Anung. Ech hu keng Anung. Et en langage familier, Keng Anung. Je n'ai aucune idée. Keng Anung. Keng Anung. Ech hu vergiess. J'ai oublié. Ech hu vergiess. Ech hu vergiess. Wëll ech net soen, ce qui est en langage familier, je préférerais ne rien dire. Wëll ech net soen. Wëll ech net soen. Merci d'apprendre le luxembourgeois. Äddi!